Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 4 Desanm. Nou konmans bilten avek gran tit. Lasanble Nasyonal in aprouv prozedlwa logmantasyon 5% saler de baz travayer servis piblik apre ki in ganny amande. Lasanble in osi aprouv bidze pour Komisyon Elektoral ozordi, e yer zot ti debat lo bidze Fondasyon Zarden Botanik ki zot ti aprouve. Lenstiti pour Devlopman Ptit Anfans in ganny akredite konman en sant UNESCO, e sa i a fer ki i a kapab ede dan devlopman ptit anfans dan lezot pei. Move tan ki Mahé, Zil Pros in eksperyanse i ekspekte amelyore, me zil elwanye i kapab ekspekte en logmantasyon dan divan anmezir ki sistenm bas presyon i desann pli ba dan sid. E Nasyon Ini i dir ki 168 milyon dimoun, oubyen enn dan 45 dimoun dan lemonn, pou bezwen lasistans lannen prosenn. Nou al lo bann detay aprezan. Lasanble Nasyonal in vot an faver prozedlwa saler servis piblik 2019 apre ki in ganny amande. 17 manm LDS, an kontan manm parti US pour Grand Anse Mahé, Waven William, ti vot an faver sa lamannman, tandis ki 13 manm parti US ti vot kont. Sa prozedlwa i fer ki tou travayer servis piblik pou ganny menm logmantasyon saler, anviron 450 roupi, olye sa 5% zot saler de baz ki gouvernman ti pe propoze. Sa prozedlwa konsernan sa ti'n retourn lo azanda Lasanble Nasyonal bomaten dan en fason irzan, swivan desizyon Lakour pour dismiss ka ki Legzekitiv ti'n anmennen kont Lezislativ, e osi swivan desizyon Prezidan Faure pour pey sa 5% logmantasyon lafen sa mwan atraver en allowance siplemanter. Letan i ti pe eksplik lamannman ki ti pe ganny propoze dan sa lalwa, manm Lasanble pour distrik Anse Etoile, Msye Ahmed Afif, ti dir ki lalwa ki LDS pe vin avek i fer ki trwa kar travayer servis piblik pou al dan lakour avek plis larzan ki sa 5% logmantasyon ki prozedlwa orizinal ti pe ofer. Sa sirtou pour bann travayer ki dan band 1 ziska band 5 ki ganny pli ba saler. I dir ki olye al dan lakour avek anviron 274 roupi pour en dimoun lo band 1, par egzanp, avek propozisyon LDS, en dimoun i kapab al se li avek 450 roupi. Annefe, i dir ki avek kalkilasyon ki'n fer, tou travayer servis piblik pou al dan lakour avek en mwayenn anviron 450 roupi apre ki taks in tire. Sa baze lo kote i tonbe lo latab saler e ki nivo income tax i pe peye. Gouvernman pe dir, donn en logmantasyon 5% across the board. Sa ki mwan mon pe propoze, se lo band nimero 1, mon pe propoz en logmantasyon 10%. E lo band nimero 20, nivo Prezidan, 1%. Ler ou get sa repartisyon final, sa 11,583 dimoun ki lo sa salary grid, anba sa sistenm ki mon'n propoze, 77% bann dimoun lo la, oubyen ler ou azout tou le senk band, ou pe ganny ou 8,949 dimoun parmi 11,583 dimoun ki vwar en logmantasyon dan son saler. E alor, se pour sa rezon mon pe dir, i vin en meyer repartisyon. Onorab Afif, ou pa'n dir piblik Seselwa aprezan, tou dimoun ki pe ekout ou, tou sa dimoun ki tonm par lao band 5, tou sa bann dimoun pou fer en pert anba ou lamannman. Akoz dan zot sistenm, zot, si en dimoun in debourye lekol, in travay, in fer tou son mye pour li avanse dan lavi, in vin en teacher, in ganny en profesyon, akoz lamazorite profesyon ozordi kot nou stand lo grid saler i par lao, lamazorite i par lao band 5. Sa bann dimoun, sa bann sakrifis ki zot in fer pa enportan zot. Enn bann rezon fondamantal ki LDS in donnen akoz sa logmantasyon 5% pa bon, se ki akoz i annan en sitiasyon abnormal dan Sesel. En sitiasyon kritik, en sitiasyon kriz. Msye Speaker, kestyon ki lepep Seselwa deor i devret pe demande, lekel ki responsab pour sa sitiasyon kritik imaziner, pour sa sitiasyon deteryorab imaziner ki dan latet bann leaders politik dan LDS. Se zisteman, se LDS ki reve i annan sitiasyon abnormal dan Sesel, e zot le fer lepep konvenki pour dir wi, i annan sitiasyon abnormal dan Sesel ozordi. Si nou zis donn en logmantasyon 5%, sa gap ki egziste pou kontinyelman egziste. Sa ki ganny plis pou ganny plis, sa ki ganny mwens pou ganny mwens. Alor, ki mannyer eski nou kapab kas sa serk visye? De son kote, dirizan lopozisyon, Msye Wavel Ramkalawan, ti fer remarke ki sa lalwa i annan loportinite pour revwar pli tar. Sa lalwa i dir avek ou, i bezwen ganny revize at least once every 5 years. Be sa i vedir ki sa lalwa, sa latab, i kapab ganny revize plis ki en fwa tou le 5 an. Le gouvernman in esper 5 an pour li revize. Mwan, mon enn ki krwar ki si nou kapab ranmas tou bann reveni ki nou devret ranmase e ki nou lekonomi i fer pli byen, i devret annan en lot revizyon. E sa lot revizyon, i ava donn dimoun plis larzan ankor. Sa lamannman ki ganny propoze, mon poz mon lekor en kestyon, si i pa pe vyol prensip fondamantal sa PSST, sa Public Service Salary Table. Akoz, parey nou'n deza dir, sa latab in baze lo en prensip syantifik. Akoz bann progresyon, sorti lo en step pour al lo en lot step, i egal, in toultan egal. So mon krwar si nou aksepte sa, nou pou kekfwa pe amann en keksoz ki pa zistifyab. Ler ti'n ariv ler pour vote, 17 manm, ki konpri mazorite manm LDS ek en manm US, MNA Grand Anse Mahé, Msye Waven William, ti vot an faver sa prozedlwa amande. 13 manm parti US ti vot kont. E sa prozedlwa i aprezan al kot Prezidan ki a deside si i pou donn son konsantman ou pa. Chairman Komisyon Elektoral, Danny Lucas, in dir i enposib pour dir pour le moman si sa bidze pour eleksyon lannen prosenn i ase. Msye Lucas ti pe koz dan Lasanble Nasyonal ozordi e Lasanble in aprouv bidze pour sa lenstitisyon. Pour fonksyonnman Komisyon Elektoral li menm, i annan en bidze 8 881 000. Me parey tou dimoun i konnen, i sipoze annan en eleksyon lannen prosenn, e bidze pour sa, byensir, i separe, en bidze 15 milyon. Dan Lasanble Nasyonal ozordi, Chairman Komisyon Elektoral in dir ki pour le moman, i pa kapab donn en larepons definitiv si sa larzan i ase. Avek sa regular budget ki i avek nou devan Lasanble la, i annan serten keksoz ki nou kapab fer. I annan serten provizyon ki ganny mete ladan pour voters education, pour bann various advertorials, et cetera, et cetera. Me kot i konsern son bidze eleksyon li menm, mon pa kapab dir zot pour dir sa sonm ki ganny allocated i pou ase. Akoz i en sonm ki nou'n ganny allocated, nou pa'n ganny dir, nou pa ankor ganny bann detay ziska prezan, kwa ki'n ganny tire, kwa ki reste, et cetera. Nou'n zis ganny enformen konmkwa ki sa i sa sonm ki ganny aprouve. So, evidaman, la, nou bezwen go back to the table, konmans refer ankor nou bann alokasyon pour sa eleksyon. Msye Lucas in koz lo kredibilite eleksyon, i annan mezir ki zot bezwen pran pour fer sir ki sa eleksyon i kredib, i annan bann lekipman, par egzanp, ki zot bezwen zis zete. Nou ti'n pran en pwennvi konmkwa ki Pour fer sir ki sa eleksyon i kredib, nou pou bezwen retir tou sa bann lekipman an sirkilasyon e rod bann nouvo ekipman pour nou fer sa eleksyon en fason ki nou ti ava annan kontrol total lo sa bann lekipman. I annan osi en konsern ki ti ganny leve lo sa kalite lank ki ti ganny servi dan bann dernyen eleksyon. So, sa osi i en cause for concern, e enn ki nou le fer sir ki okenn lank ki i reste la, nou pa servi e nou ranplas li totalman. I annan en keksoz ki i osi tre enportan pour nou, e sa se sa perforator stamp ki nou servi pour mark bann ballot papers avek zot bann dezinyasyon distrik. Nou le ranplas sa avek en set nouvo, akoz nou napa konfidans ki nou kapab account pour tou sa bann perforator stamps. Apre i annan sa zafer lalis voter. Dan lepase, dan plizyer lokazyon, sa in en size kontrovers. Nouvo sef zofisye lanrezistreman in dir ki zot pe fer en revizyon total lo rezis voter ki ti ganny sertifye an Mars 2018. Nou'n idantifye diferan kalite iregilarite. Mon ava group zot. Premyerman, nou annan bann sanzman non ki'n ganny fer otomatikman lo rezis voter, san ki sa dimoun in vin fer aplikasyon kot okenn sant rezistrasyon. Dezyenmman, nou annan bann voter ki zot non in ganny retire lo rezis voter arbitrerman. Trwazyenmman, nou annan bann dimoun mor lo rezis. Katriyenmman, nou annan bann aplikasyon ki'n ganny fer e aprouve ant lannen 2015 a 2018 ki pa ganny reflekte lo sa rezis ki'n ganny sertifye an Mars 2019. E dernyen, nou annan iregilarite dan lafason ki non bann prizonnyen in ganny retire lo rezis. I annan ki'n ganny tire, i annan ki pa'n ganny tire. Sa bidze Komisyon Elektoral in ganny aprouve par Lasanble Nasyonal. E touzour an sa ki konsern Lasanble, dan son sesyon yer apremidi, bann manm ti debat lo bidze Fondasyon Zarden Botanik. Bokou bann kestyon ti otour en lensidan ki'n ganny raporte dan rapor Oditer Zeneral. Sa i konsern larzan ki'n perdi. De koman sa sesyon ti komanse, MNA Mont Fleuri, Jean-François Ferrari, ti lev en pwen lo sa size ki'n pibliye dan rapor Oditer Zeneral. Sa rapor i dir ki annan plizyer milyon roupi ki'n disparet pandan peryod 2017 a 2018. Msye Ferrari ti dir ki sa i pli move rapor oditer ki'n war dan Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal, FPAC. I kler ki pandan plizyer lannen, plizyer milyon roupi pa'n ganny bank, sa bann larzan in disparet, in annan bann tiket doub, in annan bann rikord ki'n ganny detri dan dife, ki Oditer Zeneral i krwar ki sa dife ti ganny mete par ekspre, e sa i kouver bann lannen 2017 e 2018. Oditer Zeneral i mazinen ki i ti kapab annan, pandan sa 2 lannen, reveni an ekse a 10 milyon roupi, OK, pour sa 2 lannen, me dan bann sif, i annan zis 1.2 milyon roupi ki ti pe ganny anmase e ki ti pe ganny met dan kont an sa ki konsern bann entrance fee pour Zarden Botanik. Sekreter Prensipal pour Finans, Damien Thésée, in dir ki Finans in pran aksyon e in fer le neseser. An ki konsern prosedir, ler i annan okenn investigation oubyen rapor odit ki vini, e spesifikman sa enn in ganny fer par Oditer Zeneral e pa nou prop internal audit, nou'n zwenn osi pandan lannen avek Oditer Zeneral as Minister Finans pour go over sa case. Rapor in sorti, nou'n ganny en kopi. E nou, nou'n deza pran mezir disipliner avek staff konserne, an vi ki ti en staff Minister Finans. So sa nou'n fini pran aksyon avek, akoz baze lo audit report, in zis annan mansyon avek selman en staff. I pa'n enplik en group staff oubyen lezot dimoun. So nou'n go according to the audit report ler nou'n analize. So nou'n fini fer nou aksyon disipliner. An retour osi, ler i ariv bann ka koumsa, nou pran rapor odit, nou soumet avek lapolis ordinerman. Selman depi avek kreasyon Anti-Corruption Commission, ler i annan bann ka koumsa, an vi ki kouver anba zot manda, nou forward case kot Anti-Corruption Commission, so zot deza annan kopi sa rapor. E la nou, nou pe esper zot investigate further. Pour fini kont, malgre sa, sa bidze 14 159 000 roupi ti ganny aprouve par Lasanble Nasyonal. Nou kontinyen avek nouvel. I annan Lenstiti pour Devlopman Petite Enfance, ICD, ki'n ganny rekonnet konman en sant nivo 2 UNESCO. Se bann o reprezantan sa lenstiti ki'n donn detay lo sa akreditasyon pandan en konferans lapres kot Minister Ledikasyon. Sef Egzekitif ICD in dir ki apre plizyer lannen, an 2017, ki gouvernman ti fer laplikasyon avek UNESCO pour vin en sant kategori 2. Ti an 2010, kot en konferans mondyal UNESCO, ki gouvernman Sesel ti donn son langazman pour vin en model devlopman bann pti zanfan dan larezyon o nivo Lafrik e menm en model pour serten pei devlope. Pour plizyer lannen, depi ki Lenstiti pour Devlopman Petite Enfance ti ganny etabli an 2014, lanfaz in mete lo formasyon pour dimoun ki travay avek bann pti zanfan, etabli standar swen ki sa bann zanfan i merit gannyen e asir zot devlopman fizik, emosyonnel e mantal. Tou sa in fer an partenarya avek ledikasyon, lasante, servis sosyal e lafanmir, parmi lezot. An 2015, ICD ti vin regilater pour servis vey zanfan ki kouver daycare avek bann childminders, sa i bann zanfan ki veye kot lakour e zot aze 0 a 3 an. An 2017, gouvernman ti fer laplikasyon avek UNESCO pour vin en sant kategori 2. Apepre 2 semenn pase, sa in vin en realite e bomaten, trwa o zofisye ti donn detay lo sa akreditasyon dan en konferans lapres kot Minister Ledikasyon. Sa ti Sef Egzekitif ICD, Shirley Joupy, Chairman Board ICD, Kaptenn David Savy, e Minis pour Ledikasyon, Jeanne Siméon. UNESCO in deklar nou konman sa Category 2 Centre, zisteman akoz nou en legzanp, nou en model, nou ti deza en hub pour partaz nou leksperyans, fer bann lesanz avek bann pei, get en pti git zot sistenm ECCE, e nou, avek sa ki nou annan, sa ki nou'n met an plas ziska ozordi, nou kapab travay avek bann lezot pei pour ed zot osi tou met en sistenm for e rezilyan pour devlopman Petite Enfance. Gouvernman in fini met a dispozisyon en bout later lo Ile du Port. E nou an negosyasyon avek, ouswa an diskisyon avek en gouvernman ki mon ti a prefere nou pa mansyonnen pour le moman akoz nou ankor pe negosye, pour zot fer nou kado sa sant. Sa ki ICD pe fer pour bann zanfan 0 ziska 3 an, i pou annan en lenpak lo bann eshelon pli o, kot Minister Ledikasyon prezan li ava pran larelev from ICD e anmenn sa bann zanfan. E fot espere avek sa wave, new wave ki nou pe formen la, nou ava vwar pli bon rezilta dan laprantisaz pli o dan sistenm ledikasyon. Alor, travay lo teren i kontinyen pour amelyor bann defayans kot i annan dan devlopman Petite Enfance. Sa i enkli revwar bann lalwa, revwar metod formasyon e lansennyman, ledikasyon paran, parmi lezot. Parey infant mortality in monte akoz nou annan en kantite bann baba ki pe ne sorti dan bann manman ki annan eroin, konnen. I tousala ki nou bezwen al gete. Akoz nou annan bann, 2011, nou ti annan en kalite defi. Prezan nou'n ariv 2019, i annan lezot kalite defi ki vini. An pasan, bann dimoun ki pe donn servis vey zanfan kot zot lakour i ganny ankouraze pour anrezistre avek IECD pour fer ki bann servis e swen ki bann pti zanfan i gannyen i alaoter partou dan pei. Bann kondisyon letan ki Mahé e bann zil pros in eksperyanse pandan sa bann dernyen zour i ekspekte amelyore. Sa i la ki sa sistenm bas presyon ki ti pe afekte nou rezyon in bouz en pti pe pli dan was avek Mahé e bann zil pros. Me par kont, ver demen, bann zil Amirant, Farquhar e Astove i kapab ekspekte en logmantasyon dan divan anmezir ki sa sistenm i desann lo zot pli dan sid. Dapre Biro Meteorolozi, sa logmantasyon dan lapli e divan ki nou'n gannyen sa bann dernyen zour, se akoz in annan en sistenm bas presyon dan rezyon Mahé e bann zil pros. Me pour sa bann prosen zour ki pe vini, letan dan sa rezyon i ekspekte amelyore, la ki sa sistenm in sorti e bouz pli dan sidwas. Pour sa dernyen semenn, annefe, nou'n konmans vwar, parey bokou dimoun pe koze, en bann fenomenn ki pa toultan ki nou vwar. I en pti pe abnormal. Wi, i en pe abnormal, letan nou ti vwar nou pe ganny de sistenm bas presyon ki ti pe formen zis obor lekwater. E enn ti dan nor, enn ti dan sid. Sa enn ki dan nor, pour le moman, in devlope, in vin konman en pti depresyon, e li pe bouz pli anler dan nor, dan rezyon lakot Somali. E sa enn ki'n obor dan sidwas avek Mahé, pour, par egzanp, dimans swar pour le lendi, in entansifye. Se sa ki'n donn nou sa divan for, sirtou pour al dimans granmaten, en pti pe pour al lo lendi lazournen. Annefe, nou ti pe swiv li de pre, nou pe regard son deplasman, e tou lendikasyon i montre pour dir sa sistenm, wi, i annan potansyel pour li kapab devlop konman en depresyon tropikal. Nou pe met li par la lo vandredi pour al lo sanmdi, i kapab devlop en depresyon tropikal, me li pou'n fini ariv dan zil Amirant anba dan sid, pe al lo lakot Madagaskar. Msye Bijou i dir ki yer, pandan en lespas 6 erdtan, zot in remark devlopman en lot keksoz pli enteresan e osi en pe abnormal. Nou vwar ki ankor de sistenm i devlope, ankor enn dan nor, enn dan sid, ki fer ki prezan nou pe vey kat sistenm. Trwazyenm sistenm ti formen dan lakot norwas avek dan Lenn, e li ankor i pa pe enfliyans okenn nou letan. Alors, apre, anba dan sid, zis en pti pe nordis avek Mahé, en lot sistenm in devlope. E ankor in vin, tou lendikasyon i montre ki li osi i kapab vin konman en depresyon. E pour lazournen ozordi, nou vwar pour dir sa de sistenm i pe ganny sivre par Sant Siklonn La Réunion. E zot in vwar pour dir i annan potansyel ki toulede prezan i pou vin en depresyon. La prezan nou pe kontinyen pour nou monitor. Me fodre dir ki lo Mahé, bann zil pros, move tan in preski fini. Anmezir sa bann sistenm i devlope, i plito bann zil dan sid ki pou ganny afekte. Par egzanp, bann zil Amirant, Coëtivy, e pour al lo vandredi, sanmdi, bann zil Astove avek Farquhar ki kapab ganny afekte. Msye Bijou i fer resorti ki depi ki i pe travay konman en zofisye meteorolozi, premye fwa i vwar en lenstans kot kat sistenm i formen anmenmtan dan Losean Endyen. I dir ki pour sa lannen keksoz in en pti pe diferan avek labitid. Parey mon krwar bokou dimoun i kapab persevwar pour dir depi sa lannen, annefe, nou pa'n ganny nou lasesres. Nou pa'n ganny sa letan sek, lapli in kontinyen tonbe. Sirtou in vin en pe for pour al dan Out, Septanm, Oktob, e menm Novanm. Sa se akoz bann fenomenn meteorolozik ki annan dan Losean Endyen, par egzanp, ki pe tant pe kit delo so. E pour fer li pli rar ankor, se ki dan lemisfer nor pour sa mwan la, i sipoze in fini sorti dan zot sezon siklonik. Savedir, sezon siklonik in fini ariv dan lemisfer sid. Se la kot nou, bann zil Losean Endyen, nou sipoze ganny nou siklonn. Me parey nou pe dir, i vin abnormal akoz zot sezon siklonn in fini, e siklonn i ankor pe formen dan nor. Prezidan Danny Faure pou fer son konferans lapres demen Zedi le 5 Desanm apartir 7 er diswar kot State House. Sa konferans lapres pou pas an direk lo Radio Sesel avek SBC 1. Lasosyasyon Madanm LDS pe demann tou madanm pour vin ansanm pour fer en sanzman dan Sesel e anmenn lespwar pour 2020. Sa mesaz ti sorti pandan en konvansyon ki sa group ti fer resaman kot ICCS anba tenm Fanm Seselwa, ralye pour lespwar 2020. Sa rankont ti pe asiste par dirizan parti, Roger Mancienne, e kandida ki pe debout konman vis prezidan parti LDS dan prosen eleksyon, Ahmed Afif, osi byen ki bann manm Lasanble Nasyonal. Fleo drog, problenm lakaz e pri lavi i parmi bann size ki'n monte dan sa konvansyon. Bann manm in osi retras bann aktivite ki sa lasosyasyon in fer pandan lannen. Tyermenn sa lasosyasyon, Deshila Bastienne, ti demann tou manm pour fer zot kontribisyon dan sosyete e donn disan i lo zot progranm. Tir lafreyer met de kote. Pour nou, e nou anvi remet sa aktivite donn disan lo nou kalandriye pour lannen prosenn. E mon pe demande pour tou sa ki kapab donn disan, pour donn zot non. Kanmenm ozordi menm, oubyen lannen konmanse, annou fer en group solid. Annou kit nou mark nou osi konman en group. Nou pa pe al fer politik dan lopital Victoria, parey mon'n dir, me selman nou group LDS, nou ti kapab fer en tel zes parey. Sa ki bon pour nou pep, i fodre pa ki nou vir nou ledo avek, e nou esper lezot dimoun fer pour nou. Fodre nou osi nou leve, nou fer nou bout. Demen, i kapab enn nou ki la, ki bezwen latansyon, ki bezwen en sitiasyon sitan delika e frazil. Annou mazinen ki en tel zes donn disan i sov en lavi. Dan son ladres, dirizan parti, Roger Mancienne, ti dir ek bann madanm ki zot kontribisyon i enportan pour lavansman pei e parti. I ti dir ki sa tenm Fanm Seselwa ralye pour lespwar 2020 i annan de sinifikasyon. Premyerman, i anmenn sa lide eleksyon. E avek sa tenm lespwar, nou pe viz en laviktwar dan eleksyon prezidansyel 2020. Sa i enportan konman nou progranm ki la devan nou deswit. Me selman, lespwar 2020 pa zis dir kanpanny e eleksyon. I osi en tenm ki aplik pour ki LDS i anvi fer pour nou nasyon e pour nou pei. Viktwar i arive, e nou tou nou konfyan ki i pou vini, e nou pe travay pour li vini, me osi apre laviktwar i annan travay. Apre laviktwar i annan gouvern nou pei byen. In annan en lapel irzan pour progre serye konsernan aksyon lo size klima, kot Konferans Nasyon Ini lo sanzman klima ki pe fer Madrid, Lespanny. Sa i dapre en kominike sorti kot Sekreter Prensipal pour Lenerzi ek Sanzman Klima, Wills Agricole. I dir ki lefe sanzman klima pe vin pli danzere e aparan, alor partisipan sa rankont i devret ferm pour anvoy en mesaz pour sanz fason fer. Bi prensipal sa rankont i pour diskit lo progre ki bezwen annan pour pran aksyon dan kad sa lakor, sirtou lartik 6 konsernan marse karbonn. Sa mesaz i met lanfaz lo lanbisyon an preparasyon en nouvo plan nasyonal konsernan klima ki sipoze pibliye lannen prosenn. Rankont COP25 pe fer Madrid, Lespanny, ziska le 13 Desanm. SBC i oule enform son bann telespektater ki TV5 Monde lo son servis televizyon DTT pa pe marse akoz en problenm teknik. Bann enzenyer pe travay pour rektifye sa problenm osito posib. SBC i demann leskiz pour sa lenkonvenyans e zot remersi tou dimoun pour zot konprenezon. Servis prizon i dir ki zot in reisi anpes en lesey pour anmenn drog dan prizon e sa sispe pe ganny detenir. Dan en kominike, servis prizon i dir ki zot ti pe azir lo lenformasyon ki zot ti'n gannyen e konfirmen konmkwa ki ti annan en madanm ki ti'n ganny obzerve e avek li ti annan sa ki zot ti soupsonnen ti drog ilegal. E letan i ti pe esey donn sa ki zot soupsonnen ti drog, ANB ti detenir li. Sa lensidan ti ariv dan zanmirant Pointe Larue yer apremidi. Servis prizon i dir ki plan sete pour delivre sa drog kot prizon Montagne Posée. Touzour dapre sa kominike, tes ki'n fer i montre ki ti annan 25 gram kanabis avek 7 gram eroin. Servis prizon pe fer lanket dan sa ka. Dezyenm edisyon konpetisyon golf MCB Tour Championship in konmanse bomaten. Sa konpetisyon i donn sans en amater pour form en lekip avek en profesyonnel. Me konpetisyon prensipal pour bann profesyonnel pou konmanse demen pour termin Sanmdi e bann zwer pou al fini sa konpetisyon Maurice. Board Tourizm Sesel, STB, i en partner kle pour ki sa aktivite i vin en sikse. Son sef egzekitif, Sharon Francis, i dir ki sa konpetisyon in anmenn bokou retonbe an term vizibilite pour Sesel. Premye keksoz ki nou rode ler nou partner avek bann levennman koumsa i vizibilite medya ki nou pei pou gannyen atraver sa, e se lafason primer ki nou mezir nou lenvestisman dan en levennman. E par egzanp, pour lannen pase, retonbe medya in ganny value at 5 milyon USD, ki pour nou i satisfezan, i definitivman enn bann levennman pour lemoman ki mon kapab dir ki'n anmenn pli gran retonbe medya pour nou, pour nou pei. E pour en semenn, pratikman partou dan lemonn, lo bann lasenn sportif, pour en semenn, nou ti war Sesel. E ki fer ki pa zis dimoun ki zwe golf finalman ki ganny sans swiv sa sanpyona, akoz i osi ganny pick up par bann news channel, par egzanp CNN, BBC dan zot sport section, e ki nou'n ganny en kantite dimoun across the world ki'n mansyonnen pour dir zot in war Sesel lo TV pandan golf, zot in war zoli zimaz Praslin ek bann lezot landrwa Sesel, me plito Praslin. E pour nou, sa i fason primer ki nou mezir nou retonbe. Me byensir, golf i en niche market ki nou pe ankouraze akoz laplipar ditan sa bann dimoun zot vwayaz an fanmir ler zot al an vakans, e nou annan lafanmir ki ler sa msye pe zwe golf, lafanmir i fer lezot aktivite dan destinasyon osi ki nou mazinen. So, i en niche ki nou pe devlope tou anmenmtan e ki nou ti a kontan annan bokou plis golfers ki vizit Sesel osi tou. Nou kontinyen nouvel avek en nouvel nasyonal. Chimwemwe Kamkwamba i Miss Sourd Lafrik 2019. I ti ganny kouronnen dan konkour labote Miss Sourd ki ti fer pandan wikenn kot ICCS. Sa kontestan i sorti Malawi. Dan sa konkour ti osi annan pri pour Miss Sourd Losean Endyen e se ti en Morisyen, Darlene Lucille, ki ti pran sa kouronn. Bann sourd i osi annan bokou abilite e talan. Parmi i annan ki sourd konpletman e i osi annan ki kapab tann en pe avek led hearing aid. Zot ti anim lasware avek plizyer performans, tel ki ladans ek pyes teat. Osi prezan ti gannyen konkour Msye Sourd Moris, Gérard Lafolle, ki ti prezant en morso ladans e ti osi form parti manm ziri. Bann kontestan ti parade dan zot lenz toulezour. Antou ti annan nef kontestan sorti Letiopi, Mozanbik, Malawi, La Réunion, Swaziland, Namibia, Sesel, Moris e Zimbabwe. Sesel ti reprezante par Emma Jean-Baptiste, aze 23 an. Son lavey, sa bann kontestan ti pas atraver en zizman preliminer. Sak kontestan ti osi prezant en morso lar, sa i ladans, poem e teat. Proud African woman. Ler ti'n arive pour kouronn Miss Sourd Lafrik 2019. Ansyen gannyan sa konkour 2018, Elisa Mandane, sorti Mozanbik, ti prezant kontestan Malawi, Chimwemwe Kamkwamba, avek kouronn, konman gannyan konkour Miss Sourd Lafrik 2019. Chimwemwe ti ne sourd, e konmela i kapab tann en pe avek en hearing aid dan toulede kote son zorey. Me son mwayen kominikasyon prensipal i langaz siny. Chimwemwe i annan 29 an e i pe etidye Supply Chain and Logistic Management College. I want to encourage the deaf to at least have their own businesses, for organizations to be able to give them a loan so that they can improve their lives, have their own business, do anything they want. That way, it's going to improve each and every deaf person in their lives, as in to help them live a better life, because the living conditions is very poor, and most of the girls drop out of school, they are forced into early marriages, which is very bad. And I just want to have them to do something that they can hold on to, they can believe in themselves for, and reach to where they want to be, where they dream of being. Pri Miss Photogenic ti al pour La Réunion, Miss Personnalité ti al pour Mozambique, dezyenm prenses ti al pour Zimbabwe, e premye prenses ti al pour Maurice. Premye prenses ti osi ganny kouronnen Miss Sud Losean Endyen 2019. Ganyan ti Darlene Lucille, sorti Maurice. Lannen pase, se Madagascar ki ti ranport sa tit. Darlene i annan 18 an e pour le moman i pa pe travay. Oh, mon vreman, vreman kontan. E se premye fwa mon ganny, e ozordi mon ganny de pri e mon ganny sa kouronn. Mon vreman, vreman kontan. E mon tre emosyonnel. La, definitivman, ek mon lasosyasyon Soud, mon pou fer bokou travay, sirtou lo empowerment, awareness. I annan bokou aktivite dan lasosyasyon Soud, e mwan mon vin donn sipor, e sirtou mon vin ansenyan, wi, mon vin teach zot lo bann aktivite lasosyasyon. Sef egzekitif sa konkour, Anita Gardner, i dir ki i satisfe avek fason ki konkour in deroule, e aprezan zot pou travay pour siport bann ganyan e donn zot plis lankadreman. Ler zot vini, nou pa zis fer zot fer bann aktivite vizit, mon donn zot bokou formasyon, sirtou lo drwa bann dimoun sourd. Mon fer sir ki ler zot pe retourn dan zot pei la, zot in annan en konesans e pa pou fasil pour zot pa kapab kontinyen. E zot pa pe retourn dan zot pei konmsi zis avek en crown, zot pe al ek en kantite knowledge. Sa nef kontestan i aze 18 a 33 an. Avan terminen, nou revwar bann gran tit bilten. Lasanble Nasyonal in aprouv prozedlwa logmantasyon 5% saler de baz travayer servis piblik apre ki in ganny amande. Lasanble in osi aprouv bidze pour Komisyon Elektoral ozordi e yer zot ti debat lo bidze Fondasyon Zarden Botanik ki zot ti aprouve. Lenstiti pour Devlopman Petite Enfance i ganny akredite konman en sant UNESCO e sa i a fer ki i a kapab ede dan devlopman petite enfance dan lezot pei. Move tan lo ki Mahé, Zil Pros in eksperyanse i ekspekte amelyore, me zil elwanye i kapab ekspekte logmantasyon dan divan mezir ki sistenm bas presyon i desann pli ba dan sid. E Nasyon Ini i dir ki 168 milyon dimoun, oubyen 1 dan 45 dimoun dan lemonn, pou bezwen lasistans lannen prosenn. Nou'n ariv alafen bilten, mersi pour swiv e bonn kontinyasyon pour swiv lezot progranm lo SBC.